Hanjanglangso pathu aklamlong Kongjing Football Club atum kache patir pi ponalong Hanjanglangso Sports Association atum akerapen kecheng si kalitang Jamin Timung Memorial Football Tournament angdung keti pathupon Hanjanglangso Sports Association amaipu Jivan Chandra Pathak pen kachapahem phu pona mayalong alohi sarpo aman pen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numol Momin kachatong donalong MLA Dorsing Longhang KAAC EM Jagat Singh Engti Karbi Language Development Board Chairman Longsing Teron IS Hakim Rongpi Kasa Chunbang Pankaj Teron lapen Horen Ingtiatum chetong don Labangso angdung kiti kapathu pona hot kachetong don alohi sarpo Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Momin Pensi ingpu ponlo Kedam tang phaikoni ni phaingkara hiniar ni kalitang Jamin Timung Memorial Football Tournament angdung kiti kapathu ponalong Kongjing FC pen King Chili FC atumang bongsi pathu ponlo Kepathu kecheng hot pensi nat kepathu terang atum ta kethek kachedai koyajok gol chipi bang besi kecheng angkung abang pajut ponlo bonta adun thu angkung kapathu pona hot Kongjing FC atum kacheting krubajok gol isi thapon bangso aphi puthot gol isi thapon thusi Kongjing FC terang atum gol ni pen King Chili FC aphan paren ponlo Bokajan pen ananterang Karbi Anglong live